Ripson. Kormoti bai photo bwjak nai tongo tabuk. Cameraman. Chini cameraman. Hingke yango cameraman yango kisa sori chathai yak tongo. I man हूँ मैं, driver हूँ मैं। Picnic yang masa ya, bro? Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं थोड़ा, तो उसका नाम है TTAADC Khumulwng park में आप लोग अभी, ये हम अभी थोड़ा दूर चलते हैं। ओ, यहाँ पे परमिशन mana ba yang hamna. ओ, बहुत लोग हैं यहाँ पर। ए, क्या, हिने, हिने। अरे, आराम। Phailaijak yang cameraman chini. Tei bwsa naigini. Kaham khe buji kintu kisa phano disturb wngkhe le khoksa phano maglak. Chini yango photograph khaijaknai ekdom naithok chini nayok. Hingke bahai ma tong? Hello guys, hingke ang tini belai tongthokjak. Hello guys, hingke nai tongnai takhuk tei bukhuk songno ang koyo ani kha bai. Tei je chini channel, bini channel no subscribe khai tei last o bell icon simi subscribe khaina ta pokdi tei share khai ridi nini dolok no bo gasung no. Okay. Hello guys. Sini ko. Laijak ba video khai. Hello guys. Mo ba, ito nugui mankha chwng borok jotoi chai jona se phaio duita bike. Borok anphuru bo pa aswk dukho chwla hamya hinwi. Mendra nadi. Borok sim bujak tongo mendra pa. Bolong bolong se goro tolo. Iko yango khum tong. Aron khum hai se bwla se. Iko hamya hamya tong khela se. Kaham khe buji kintu kisa phano disturb wngkhe le khoksa phano maglak. Tamkha nwng laji nwng. Kaham khe buji kintu. Photo bujak de rok bo mano. Tei kaisa kai. Ma, kwmao thani. O jaga, o jaga phailai borok. Bono bude photo. Ang nai saimano. Bono bude. Oro kaisa ka. Ha, buti, buti kobor. Bukhuk hamya chwrai. Kaham khe buji kintu. I'm sorry, guys. Eh, mamu, are hat na yaha se. Khaidaro, tamo bujak nai je nwng. Kobor. Ba, thik khe tangai mar khe bujak abo. Ei, yang sani khumo. Mani ta pokbai tho, photo bujlai phano. Pura marang tongte. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Hingke o jaga no, o jaga. Belai kheno hip hop chwla. Dangerous chwla kaham se. Kobor photo bujak mung bo khai. Naina bo helmet thubui rok bo. Isur, chwrai tiyan suri. Chini yango tongo, chini dakoto kolom twi sara sara. Chini yango tongo, lachi yang video khlai khe. Ekdom. Yango tongo, twi tanki rok. Photo shoot mang khailai. Kaham khe budi kintu. Sindol. Ba background thas kao na. Do, revision hai gre. Thangwi tongna muchungya, hamjakma kwrwi khe lama korowi thango, logi khe kwrwi khe hamjakma nini kwrwi khe bekhagwi khamwi thangtung. Thana rwngkha? Thana wngkha, eko time paijak. 6ta bo time. Oi, time kwrwikha bo ma khna. Oi, time kwrwikha. Na, oi. Nono ba. Zoom khaise khaidi. Ha? Kinasa. Thana bagwi ready wnglaijak. Hingke nogo kiphilkha chwng tabuk Dongmalik bazar bwthagwi, mai chalainai hotel o. ADC ni kiphilkha tabuk nogo thanglainai hotel o habwi hingke petrol pump rogo kisa habwi nango thok paijak. Hingke tabuk Dongmali bazar o mai chanai ready wnglaijak, naisinglaijak mai. Hai gele tabuk tei paikha taikha mai chamani. Tabuk no chwng chalainai. Mai chalai naijak ta, kumo lachi. Obo khe chini yong bwrwi koto. Kaham. Bo kaisa kasano nukjago. Ta, eko yong bwrwi mai bok tong chwngno. Bo chini nokni hai khe, chini nok hai borok se bo. Ekdom bwkha swrai swrai. Ang mai bogwi tongo, ani babu song mai sao. Ani babu song ayuk kubung wngwi tongkho. Dongmali bazar. Hor wng tongo le.